Míle fáilte romhaibh go dtí Léirmheas Leabhar. Is mis a róisíní Garbhí agus tastíonam sibh chur léamh. Chuige son tá aana speisialta le maríist agus iad olamh chun plé nabhagalach dhéanamh dún á rá de leabhar nó ailsethe Ghaeilge. Is sé Beatha Dhomhnaill Dhuibh an chéad leabhar a bheith faoi chapital. Well, tá anna chaint tarnta ag an leabhar sa hana hénig agus suatha déanta ag an bhile ógus scríg Séamus Barra Ó Súilleabháin. Lum sa studio chun plé a dhéanamh Beatha Dhomhnaill Dhuibh tá Seán údar agus Ciara Ní É fille agus agraí an club filíochta rec. Tá míle fáilte romhaibh. Insigí dom a Seán, cé hé Séamus Barra Ó Súilleabháin? Fille óg é Séamus Barra Ó Súilleabháin gur leabhaoinach agus gur lealainach é de bhar gur ó chialbhantáin a tháinig go bmháthir go ciarí áit basta aithir agus má se chuadar ar fad mar haileach go lúndan nuair bhí Séamus óg tháinig sé bhaile ó lúndan le dul scoil ar ghail scoil an leas a tóthail áit a bhuair sé chuid gailinge agus a dag go míad an sáthniuh a caint mar eáil ar chnuasach filíochta. Nuair chuoiníidir le stóil chuoiníidir ar le héadí John B agus bhí buinte John B leis an Language Freedom Movement cé go raibh sé bá leis an Gaeilgear lite eile ach fille a tacht an gauntarsan is rud nua é sin is dóch agus ní bhíonn sé caintear na blascéadaí. Ní ha agus cé go muinn sé le ciarí agus go mbeadh measagéir an daobh son tíide corcaghine agus le héad. Dar nó ó íomhráthach a tháinig na Súilleabháinig sin. Agus tá albumm a bhaineann leis an geantar san maidin bhag áling. Tá sin seanócail héimis le clos ar an albumm san. So tá ceadach muintear íomhráthach mar sin rá go bhfuil ceangla chuile le Séamus Barra Gan dáiltear agus tá caiide gcuine fada ará tá ceangla ag an marta gcuine le Séamus tá aithne gcuine ar Séamus ag a chiara ar Séamus. Se tá suatha déanta mar deirm agus i Ciara mar sin héin tá tedal anna iarmáilta ar an gcnuasach seo Beatha Dhomhnaill Dhuibh. Cé hé Dhomhnaill Dhuibh an tedal? Well, sin an ceist. Is tócha go nachraíonn an páirsa sin tríd an leabhar agus ní haon duine é. Tá lína amháin ag tús an leabhar tá a Dhomhnaill hain ag gachéin chláán agus is tócha just go bhfuil ní haon duine amháin é Dhomhnaill agus cinál aig fidal é a bhíonn á bhaint agus á athrú ag an bhile. Chun sios péidir nó gona sínsir? Is éthing a rá is tócha just go bhfuil níor sin athrathe a charachtar orintha, ní heasan sé mar aon duine amháin is dolann sin méid gur féidir rá an aon tóthála sin. Bhí Séamus ar chláir ag an TRTA ag caint a héin mar eolar cé hé Dhomhnaill Dhuibh agus dúirt Séamus gur síimige measc a bheith air. Is mai leis measc a chahabh agus is tócha gur thug Dhomhnaill Dhuibh le scéal dó an measc sa chahabh agus beidir rudaí ará in chuid filíochta go mbeadh agla ar ará agus é mar Séamus Barra Ó Súilleabháin i meach timpeall. Is tócha fémar dúirtar an riar dánach is mó mé i Misseabháin agus is mó Dhomhnaill atá goin i Beatha Dhomhnaill Dhuibh. Tá anna agsúlacht dáanta sa gcnuasach seo a Ciara. Tána chuid díalna agsúla agus le bheith lámachánta ní hé sin le raibh mé agsúil nuair fuair mé an chnúsacht mar bhí chuirmach agam ar Hamish mar reachtaile amháin fille a bheith os córan lua ag rá dáanta gláánamach tananta mór fada ach tá agsúlacht tá scríimse sa leabhar seo agus. Agus aber nuair cíimiid rap ar delafís nó MTV nó Péradé bíon rud sort matcho ag buint leis ach tá íogar agus tá lochalachta gceist an sa chomá bhfuil an ceart go maiáin. Tá ar fád agus tá léon chomá ag buint leis an bhar. Tá measige ar a senne tradiisiún Gaelach mar tá rap lúte goin agus tá comórtas slam poetry buitige Ireland slam poetry buitige rábhíle dói ag rud anna bhór den Ghaeilin a bhaithí sin. Olbhór agus bhí sé déanana filíochta in Gaeilge an uair sin rud atá ceapan gur béid sin an chéad gur bhfuil duine a dhéanamh an Gaeilge. Bhfuil aine eile ar nós Séamus Barra ann a Seán? Well, is duine anna speisialta ní mór é sin a thuirtá agus an slí thugann sé gachrod le chéile is dechar a dhéanamh duine ar lethá testáil chun an éachta a bhainteach a bhainteach. I mér le beidir na rubber bandits tá siad cinál cosú leis, so chuig go mín bhfuil ag na fidalach a hafaú agus bíonn siad lé leis an galar dúach comá agus tá sé sin ag Séamus.
So agus cum Tedal de chuirsa ollscoil a hena hain. Séamus Barra Ó Súilleabháin rubber bandit na Gaeilge. Sin obair bheochla déanamh. Agus apaí nuair léasta dáanta se hógus count na háit nar fád a mín dul dofatúir cuairtear bín sé London an áit inar tógach Séamus Barra fill ar feadh tamil. Agus sunna chéad eile bín sé i Mamma Mia is ile stúil an chipper go dugam mar go léir cuairtear ar slíomhhaile ó bhaile an bhanánig. Ach tá téagar I buint leis na dáanta sin go léir aber an count san Mamma Mia's Ciara. Well, is tá ionintach sin agus tain sé go mórlam. Just tá sé anna chuil cúiseach go meach mín na character ag pléid in na céile agus tá ar an léthóir ag cinál déanamh amach catá dul raig céin dónla atá gceist sa don, agus sa don sin is dón leile an céad don eile. Gan dat. Agus dúrachas sin a caint ar an dachta láthair atá ag Séamus Barra tá clipa goin inis agus fi seán de Séamus Barra agus é muna action. Feabhra via buokol da na nuka gaba rota begna tover rota khonus da rota dobre ya ro re me gawa ha galo gonna be yambale bala da bala klaba bala klaba cracking go mo khom bala klaba khota tu mo wa junda khonda da flu da ma idole da idusha mona go tu ga fir da leske lai ri ga re ya leskan run ga fulana krinu dam run chapu ya ground da ra run ga fulana Well, níor chail se fós. Ciara, an sáis seo filíochta tá sé teach an cín sa Gaeilin. Tá sé so cinál an spoken word nó an béal bio agus chonig mé an frí an sin sul raibh éon chuirmach gom airhémas agus ba mór an sppraag go mé daríra agus chuir sé tá héana scríomh nach cha? Chuir sé mé ag scríomh agus sé sin an cúis gur bhunig mé an ihe filíochta sin rec atá ar bunis le gábhlína nuas. Agus inis tá Ciara bhfuil dáin ar le ar brá leat é tascam gur brá leat an cnuasach trí chéile ach dáin ar le a hahaníon leat. Well tá an cnuasach ní betha chonal go bhháin atá ann tá trí leis ar trí cuid leis agus chud bháin an darna cuid ná lutreacht agus tá gá dáin sin guí agus an cultúir a hahan go mórlam agus is dócha an cúis ná go bhacha mé iad den céadúir ó bhéal héimis é hain agus inis agus mé an léamh fiú is féidlumm na focail le chlustáil sa chuí go nuair sé iad. Seán go tapig an é Séamus Barra chun síos ar linge chun síos na glúnóige? File sé agus sé an gnó a bhíonna an bhile ná bheith feimú mar chun síos pobil agus chun síos a sé bhain héin. Cén duna beceart dóibh an leabhar seo léamh dar libh? An ta sóg agus éon is a tír seo an éiríonn lotha cumas maith a bhainteach sa Gaeilin a bheoh litirthe agus ábalta ar an Gaeilin a ann a léamh beceartó a bheith léamh agus chuireach sé leis an méid sin. Agus a Ciara? Déir an rud céine an rud ná go déin sé ag leicla rudí a bhaineann leis an éasóg agus leis an technolíocht agus na fáibanna na linne seo ach úsáidann sé Gaeilge tradiisiúnta leis sin dhéanamh agus tá sé sin go hinnta. WWF an agus Fight Club agus chlóir chonachta a dailsigh an cnuasach sin le Séamus Barra Ó Súilleabháin agus tá míad anmhaíoch díobh gur míle maithagah a cheáin agus i Ciara as bhfuair dúir mé a rointlingen.